paglalakmeten ti sla ti pigsay kon ti jala ta panagkarkarag ko kani apon ti tan yan no ti Domingo sumusunod ti misa suday jay nga tiya nyala tapo ti karkararaga kon ti nalaldaw-aldawen ti so ti mga lalan ti pigsa kon nga pigsay kon ti nalaldaw so nga apo Diyos latan ti kuan di apo la Diyos latan ti dayi pagkarkararaga kon ti nalaldaw-aldawen no deti makarigat ti agsapan nagkararaga kon suday jay mga ti pigsa kong bendisyon ni apon suday jay ti pangala ti pigsa ti nalaldaw. Nagbasa ti kuya din tuloy ko nain kong mabili nagbasa ti automotive ti bantay ti automotive. Game di kuan. Gimatan kami ti motor ti tres ti motor. Ta mangrungit ti resikli din kuan. Idin siyempre automotive mo dami analysis mo ti tariman ti motor na. Di dayi motor ko ti nagsursuro di dayi Kawasaki di damdamo. So dayi ti munang nagsursuro nagbuto nagtarimaan. Dalat kami na di arrest na po, nagado ko nam. Nagado ito magpatarim kaya arrest, arrest kami di. Hami expertise ngayon na yung panagdalusan, nadalos ti trabaho di. Carbon, ay apo nagado, nagiti ado, sikata, ibiyang ti palayaw ko. Ibiyang nung kunadi din, jay, ayusan, kunadan, amin, may taga kwa di, taga dito barna umamyanan. May nagpadalos, down motor. Taday kami nadalos ti karbona amin na pistong kaya sa labaro. Kir amin nga karbon na. So, yung dumad tayo di kita tarimantan narugi amin ta amom ngamin dinarasa kami kaya daya do nga matrabaho da so dayay. Ta siya kaya oreno ko kaya basi ti madarusa di na karbon na dalos ti paragdalos ko. Kami ti kuwata iti di labor tayo inom-inom ng karoden ng shot. Itam nalalim na kayo ko iti no kuano may busan ta kay lagi sharing nga rod tano naragsa ti istorya man pintas ti kuwa di kuan simpre ka to sungar di pare nga pare nyagi simpre ka matado pare ko nada karo kay ta so nakalamon duwa starting dito sa kampo pandita sentro pan di mo birhouse So, tuloy-tuloy ito manin, inom manin, daya, iti ko di. Naragsa ay di dya pekastoy, ama. Kung nang kay sila ko, awan nati, awan ano na yan. Kasi na po Diyos, panagtanog ko, hindi na panikat. So, palala ti, sweldo na alat nga panag-duty, so dayay, dami pala ti katang ko ti agas ko, dayay. Siyempre, mabatan ni kapitan nga kadwa ko na nga tano din, siyempre kastoy karo din niya. Mabatan dan. Ngayon, di aktiba pala, ay, siya ati mangilid kanyada. Ta mamum no siyempre no kasi nga malpas ti trabaho to yan. Tano din makainom mameten. So na jay, pag nagtanod, ngayon, hindi pa nakaskara, minum din, sardeng ko, di minum. Diyan nakasawa, idadami, umusay ko na ko ngayon, panaginom, sa amin lato nga, natural nga pa nagpumasyat ti balasan no makinom tao suday jay so sa moment na kita babalasan no makinom dito di da kami kaya suday jay nganat ta barok palaeng so kawan ti sawag barok palaeng.
dami ito kurang araw dito dami pa na may pumasyar ti ko ang mabakay no mamedi. Awan kaya nang arot no parte. So bang palakas loob kunada kay may di may sumangot aron babarte may tao. Siya ni Francisco Adriatico, tagayo sa Norte, nagtawen di 54, 54, tagayo sa Norte, ti trabaho, mekaniko, kaya nag-vulcanize. Dahil ito itibiyag ko.